Rahnwet, I men share me pid mour me Ngehn Sarawi ketiket loale, oh kitail en mwahngih atail mahwen. Atail mahwen. Rahnwet nei mwahnakapw Joshua live, e share ouraman. Eri nin lahso e koasoia loale me duwehte kilang ahi ruwese sen pidoiehla eri. E wia conviction, e wia confirmation, de wia pasapeng ieu me wia kapakapki pwe I sohte koasoiaiong. Ansou wet, e mihmi Marshall, Missouri, irail youth akan, irail daimohng Koht. So mihmi mwo, ngehi mihmi Cincinnati, ahpw I sohte koasoiaiong ahi prayer request pwehki I pahn wahdo rehn leader kan nan kaunopada, oh I pahn wahla nan Kansas City, dahme I wia kapakapki ahpw. Pwehki ah koasoiadahr ah ouraman oh I mention ie loale, ansou me I rongorong nda, this is it. That's confirmation from God. Kahrehda, I men share spiritual warfare. I men ehukihong kitail pein palingehn. Eh? Pwehki I kamehlele me ih me kitail mihmi loale, oh e pahn laudasang met. E kohkohdo mwohtail pwehki suwed lalaudla pohn sampah wet, Kauno kalap koasokoasoia Kauno pahn mweidohng Antichrist ah ansou, a ma kitail pwandin pwokpwokda, ma kitail pwandin rapture, kitail mihmi selihte, kitail pahn ese me this is war. Okay, mahwen. So kitail pahn ese, kitail pahn inenen ready. Okay? So dahme I wia kapakapki, I wia kapakapki, Kauno pahn doadoahngki me pwulopwul. Kauno pahn doadoahngki me pwulopwul sang Pohnpei, kohieido nan Micronesia, kohieido lel nan state. I wia kapakapki eri duwehte last year, I men kamwakid nan ahi spirit o kohn mehs, me pwulopwul kasdo ready ni palingehn. Okay, ahpw nan pahr ansou me I wia kapakapki, I kohn me this is it. So, me I koasokoasoia, nei mwahnakapw Josh, ni ah koasoia dream o, I pil koasoia me I ruwes nin lahso, a I rongorong nda, okay, confirmation en dahme I wia kapakapki, eh? So, kumwail akan me ieiang Bible study, kumwail akan me pil kin iang support in sent, support nin kapakap, de pil support doadoahk en Koht, pwehki atail mohngiong ehupene ni atail men Kauno en sansalla kupwuren Koht en parpeseng, I koasoiahda met pwehki en wia iren kapakap sang met kohla. Doadoahk en Koht, Sehdan kailongki, kahrehda kin challenge, eh? Ahpw e sohte mean me e sohte pahn pweida, pahn pweida. Soahng koaros me Kauno kin kaipwihedi, e kin pweida rehn aramas me kin peikiong, eh? So, I pahn doulahr, I men koasoia, kitail en wehwehki pein palingehn. Pwehki kingdom, wehi riau me osos pohn sampah wet, kingdom of darkness, kingdom of light, wehin marain oh wehi rotorot. Keriaun Korint 10, iretikitik 3 lel 5, e koasoia, for though we walk in flesh, tohtohn kitail alialu, de kitail momour nan uduk, we do not war according to flesh. Kitail sohte pein uduk. Kitail sohte pein aramas, palien aramas. Okay? Kitail, souleng me I koasokoasoia. For the weapon of our warfare are not carnal, but mighty in God. Okay, e koasokoasoia me atail mahweno, atail mahwen en palingehno e sohte carnal, carnal duwehte uduk. Okay, me duwehte ke pak riei, pak riuk, aramas. Nda, atail weapon, atail mahwen, ni dene atail dipwisoun mahwen, e sohte mihmi ni uduk, e sohte mihmi ni ehuehu en carnal duwehte mour me lukewarm, mour me sohte on fire for Jesus. Mour en uduk. Eh? Me uduk me wie kankan kaidehk Ngehn Sarawi. Me uduk me wie doadoahngki. So koasoia me atail dipwisoun mahweno kaidehk carnal, ahpw mighty in God. So, souleng emen me ipwsapahl, a dipwisoun mahwen iei manaman en Koht. The power en Koht, power en Koht pwehn da, pull down the strongholds. Okay? And pull down the stronghold. So ia mwomwen atail pahn pull down? I koasoiaier ma atail mahwen atail sohte kohwei doahke, de pala naip ape, de kadarowei kesik kahrepe, de pakiriong ape, de rokrok ape, kaidehn. Okay? Kitail doadoahngki power en Koht, manaman en Koht pwehn pull down. Dahkot pull down? Waikedi. Ma nda waikedi, wadki atail imwintihti wie pipihr seli nan wehwe, pwe pahn nda waikedi. Okay, pull down the stronghold, strongholds duwehte menin katiamau, katengeteng kan. Okay, ngehnen uhwong kan me mihmi seli nan wehwe, so kitail doadoahngki manaman en Koht sang ni da, sang ni lokaia, sang ni kapakap. Pwe kitail en apiedi. Okay, pull down strongholds, cast down imagination, dahkot cast down, pwe imagination duwehte lamalam akan. Lamalam akan e kak mihmi pelien lamalam, e kak mihmi kamehlel kan, e kak mihmi madamadau kan, me aklapalap, me kahngohdi de me uhwong Koht. Okay, atail pwukoa cast down, cast down imaginations, every high things that exalt itself against the knowledge of God. Mehkot ieu de mehmen de mwomw ieu de pwihn ieu me songosong en kauwada irail me uhwong kupwuren Koht. Okay, medewe soangen Babylon, medewe soangen Babel, kaidehk Babylon, a Babel, ansou me irail kohpene wiahda ehu, irail sehse Koht, ahpw irail miniminpene, irail eri koasoia me re pahn build, irail wia, re pahn exalt themselves, re men kasale irail da, eh? So dahme Kauno irong, e irong me, oh, pwehki arail miniminpene, arail motive, arail mohngiong kan suwed, irail miniminpene, pwehki arail miniminpene, sohte mehkot pahn apwalong irail. So dahme Kauno wia, confuse them. Kauno karotongehlahr irail, ia, wiahda ren confuse, ren sawehwehda. Emen koasoialahng me wahdo ama, mwein e lokaiahn China, wahdo mete, mwein e lokaiahn Pohnpei, re confuse, Kauno dahte wiahda lokaiahn wekid. En diren lokaia pwe ren pikida nanpwungen irail, eri irail sohte koadokoadokehla. Okay, irail sohte koadokoadokehla. Ahpw in the spirit, ihte ngehno, ngehnen uhda oh kauwada ih oh uhwong Kohto, e kohkohdo nan mwehi koaros, sangete nan Isip e kohkohdo. Pwakpwakih Moses ape oh kaineken Koht kan nan sampah oh leledo met. Okay, me kahrehda kitail pahn ese, kitail pahn ese me diren madamadau me uhwong Koht, imagination. Okay, pwihn en aramas de, madamadau de, aklapalap kan de, kahngohdi kan de, padahk sapwung kan me uhwong Koht, atail pwukoa pull it down, apiedi. Okay? Apiedi, waikedi, kauwehla, kamwerepeseng, and bringing into captivity every thoughts of obedience of Christ. Okay, so, pwehki atail, ma kitail koasokoasoia warfare, warfare duwehte pei en palingehn, a kitail pahn ese dahme kitail wie pepeiong. Okay, we got to know what are we fighting. Kitail sohte wie pepeiong aramas, kahrehda ma aramas emen kailongkin uhk, kaidehk mwo, ngehn me mihmi reh me kailongkin uhk, ma e pein dohng uhk, ape de wie suwedohng uhk, ngehn saut me mihmi rehn aramaso me pelpelian uhk. Okay? Pwehki kitail pahn ese me Sehdan ese. Sehdan ese kitail. Eri Sehdan doadoahngki aramas akan lel atail peneinei, lel tohn mwomwohdiso me sohte ipwsapahl, pwe ren kailongki sapwellimen Koht aramas. Eh? Atail pwukoa, kitail sohte pahn peliankin ira kailok, kitail sohte peliankin irail atail imwintihti. Atail pwukoa kitail kohla nan mahsen en Koht. Mahsen en Koht koasokoasoia tohtohn atail momour nan uduk, atail mahwen kaidehk uduk. Atail mahwen kitail doadoahngki manaman en Koht, pwe kitail en apiedi madamadau koaros, pwe kitail en apiedi kokouda koaros me ngehn saut songosong en kauwada pwe en uhwong Koht oh kupwuren Koht. Eri, atail pwukoa, bring into captivity, pwe ren kak obey God. Okay, ma duwehte omw kapakapki omw peneinei me ketiket weseli de iangatail me backslide ape. Okay? Kitail kapakap en pwurehdi, I pwurehdi, I saliedi ngehn saut akan me kin wie pitipiti pwe en sohte kilang limpoak en Koht. Okay, pwe me pitipiti, kamaskunih, pwe dehr men rong padahk en Sises Krais. So instead of wie kapakap soangen pwokopwok omw peneinei, Maing Koht, menlau sewese, komw mwahngih me e dohsang komwier, a ma komw pahn ketido rahnwet, e sohte pahn iang komourla. Okay, just anahne kawehwe, Kauno mwahngih. A kitail pahn wia, kitail pahn kapakap en kaunda situation de irair. E koasoia wasa, bringing into captivity every thoughts of and obedience to Christ. Okay, so kitail pelian me uhwongada Kauno kan, kitail apiedi, and the cast down. Medewe cast down, cast down kaidehn kitail nda, menlau mwekid, eh? Kitail kamwekid, I kamwekid uhk ni mwaren Kaun Sises. So kitail kapakap en authority, kitail kapakap en doadoahngki atail pwung. Anyway, nan spiritual warfare, nan pein palingehn, soahng siluh keieu kesempwal, keieu, ken ese ihs kowe, ken ese ihs komwi. Okay, ngehi serien Koht. Sohte peikasal. Ngehi serien Koht, Ngehnen Koht mihmi rehi. So ma I pahn peikasalki, I sehse ma I iang serien Koht. I sehse ma mie Ngehn Sarawi, Maing Koht, menlau kihdo Ngehn Sarawi. Okay, ma sohte soangen confidence o, ma sohte soangen eimah o, sohte nan omw mohngiong, kitail sohte kak pelian ngehn. Okay? Pwehki Ngehn Sarawi me pahn kihong kitail kommwad. Ngehn Sarawi me kihong kitail eimah. So, kitail pahn ese, who are we? I am a child of God. Nan Sohn 1:12, irail akan me pwoson oh kasamwo kihong irail pwung oh manaman en wiahla sapwellimen Koht seri. So ma I kak confidently say, I am a child of God. So I pahn ese me uhwong koaros ahi pwukoa pelian, pwehki ngehi serien Koht. Okay? Keriaun me kitail anahne ese nan spiritual warfare, know your God. Plainly easy scripture, Genesis 1:1, God created heaven and earth. So ihs me ahmw Koht? Koht me kapikada lahng oh sampah. Okay, Yahweh, Elohim, Trinity, Trinity, Koht Tamana, ahpw Trinity, ahd ko easy. God, I am. Ansou me Moses ndaiong, Maing, I pahn kohla, a ma mehn Israel ko pwe kolahng kasaledek irail sang nan Isip. A ma re idek ihs Koht me I koasokoasoia, dah I pahn nda? Nda, I am. Ndahng irail me ko, I am. Okay, I am wehwehki is the one. Ih me kapikada lahng oh sampah. Ih me ahmw Koht en nda. Ahi Koht me ketikihdohng ie pilawa. Ahi Koht me kihdohng ie nei mwohni. Ahi Koht me poarosang ie ahi kahpwal. I am. Komwi oh ngehi me pahn fill in the blank. Okay, but plainly speaking, ever existing God. So dah DNA? DNA duwehte ma ke men ese nein ihs ngehi, ke kohla tesi ihs ohl me wowa ahi nta, me wowa. I pahn nda DNA. Kadaudok kei. Ehu pahpa oh nohno, ara DNA kohpene wiahda serio, eh? Kahrehda kitail pahn men ese ihs ahmw pahpa, ke tesi lap me wowa ihs kowe, kisehmwo, ihmwo, ahmw nohno, ahmw pahpa, mie proof. Koht soh, pwehki dah, he ever exists. He ever exists, ahpw kapikada sampah oh audepe kan koaros. Okay, Genesis 1:1. So ih Koht me komwi oh ngehi pwongpwongih, ih Koht en Pwuhk Sarawi en me kapikada lahng oh sampah. Sehdan ese. Kahrehda Sehdan waste time ki irail akan me pwongpwongih koht teikan, koht likamw akan, waste time ki pwe nah mwo kan. A ihs me Sehdan kailongki? Kitail. Kitail me esehdahr me, oh, ih ahi Koht en me kapikada lahng oh sampah. Okay? E ketidihdo nin sampah wet, in a form of man, me iei Jesus Christ. Amen. So, Pwurehng kapwurehiong soahng siluh me kita anahne ese soun warfare. Kaidehn soun warfare ahpw ni atail mour en souleng, kita pahn ese me kita serien Koht. Know who you are. Number riau, know your God. Just to be kasalki me, oh, ahi eni Sara, oh, ahi eni Samwei, oh, ahi eni Kapwer, oh, ahi eni. Ia duwen eni ko? Soh kelekel ape. Soh, ahi eni. Kaidehk eni nan eni. Eh? Ahi Kaun, de ahi Koht me kapikadalahng oh sampah. Okay, know our God. Number siluh, authority. Authority duwehte pwung me kihong komwi oh ngehi. Kilang, ma kita pahn souleng, kita ipwsapahl, kita ahpw sohte kak doadoahngki atail authority, enemy perenki. Imwintihtio mwadohngki kita, pwe kita sohte kak pelian. Okay? Ahpw mwadohngki, kilang, mie souleng me ong ie I kin frustrated, ong ie I kin, oh, kita wauki souleng me mweidohng ngehn saut ren possess. Pwe sohte ah pwung. Ansou me ke mweidohng Sises Krais ahmw mour, ma ke sohte wadek mahsen en Koht, mahsen en Koht ih me cutlass. Ma ke sohte wadek, ih me ngehn sauto pil pahn kohdo, ih pil wiahki ah wasahn kousoan rehtail. Sohte ah pwung, sohte ah pwung, e kick out. Okay? Nan Madiu 12:43 lel 45, e pedoi, e kick out. Ahpw kohla ih raparapahki seli, ihs me pahn pil pwadlong reh. Okay? Medewe me rahn koaros kitail wahwahdo aramas nan wehin Koht, wadki Sehdan pidipidoiei sang aramas, ahpw uhd raparapahki e pahn pedolong ia. Kahrehda e kesempwal. E kesempwal. Sohte alen ah pwadlong rehn souleng. Sohte ahl. Sohte alen souleng. Sohte alen ngehn saut kohdo possess. Possess duwehte pwadlong ih kousoan. Ahpw nan scripture o ndaiong kitailehr me John. Okay, aramaso mwakelekel pwe Sises kamwakelehdahr, e koasoansoanlahr, e kokohkdahr oh koasoansoanla. Sises Krais kamwakelehda aramas emen me ipwsapahl. Ahpw e John, so ansou me John, Sehdan pahn pwurodo. Eh? Sehdan pahn pwurodo. Kahrehda mie souleng me requesting kapakap oh ngehi pil okito wahu pwehki I kihong wad Pwuhk Sarawi, wad Pwuhk Sarawi, wad Pwuhk Sarawi. A pahn, wad Pwuhk Sarawi, kaisihsol. Kita sohte kak pitih Koht. Kita sohte kak pitih Koht, ma dahme kita wia nan secret e mahsaniher. Kita wia nan secret, kita wia kapakap, kita wia wadawad. E sohte pahn mweidohng tepil en doakoa kitail. Okay? Hallelujah. Praise the Lord. Okay, so spiritual battle is as real as physical battle, eh? Pein palingehn oh pein me duwehte riemen pakerpene, e same, e duwepene, e real. E real, eri ma kita sohte nohn kilikilang Sehdan me real, e kohdohn wiahi kitail, ih me ndindaki ma atail mahwen apwal ong diren kitail souleng pwehki kitail kikilang physical. A ngehn saut koadokoadoahki kitail ni ngehn. Okay, e kohdo ih doadoahngki lahpen, doadoahngki lahpo, doadoahngki ahi pwoudo, doadoahngki nei serio, doadoahngki ahi mwahliel, okay, doadoahngki pwihnen, eri kita eri fight back physical, a e adang kita in the spirit. So ihs me pahn kana? Lahp me spirit o. A kita pahn lao in the spirit, a kita pahn kana. Kita pahn in the spirit, ih me I koasokoasoia kohdo nan ahi kasukuhl kan. Be filled, audaudin Ngehn Sarawi. Ma kita sohte audaudin Ngehn Sarawi, kita sohte kak kana pahn tepil, kita sohte kak kana. Kita pahn souleng pehredi ansou koaros, pwe sohte Ngehnen Koht en kihkihong kita kana. Okay? So, but the difference is our enemies are unseen. Okay, ih me I koasokoasoia wekpeseng physical, ke peiong lahpen, kumwa peipene ni physical, a ma in the spirit, atail imwintihti unseen, kita sohte kak kilang. Having no flesh and blood, our weaponry are not carnal, ih me I koasoiaier, mighty in God, kitail pahn ese me pwehki atail mwahliel, atail mohngiong a pahn konehng Kauno me mihmi rehtail, me wie mahmahwin, kitail pahn ese me ansou koaros kana atail. Okay, ma kitail kilang Koht tikitik, eri a result en mahweno, kitail pahn lose, pwe kitail sohte kilang Koht laud. I men ndahki soahng siluh kesempwal nan warfare. I pahn ese ihs ngehi, I pahn ese ahi Koht, oh I pahn ese me mie ahi power de authority ni palingehn. Okay, kohsang ia, e kohsang nan dahme Sises wia. Madiu 28, Sises Krais, iretikitik 18, ansou me iasada sang nan sousou, e koasoiaiong irail, ansou me tuhwong warohng ko ndahng irail, all authority in heaven and earth. Pwung koaros nanleng oh sampah kohiong ie. Therefore, go. Okay, ih me kahrehda kohwei. So, komwi oh ngehi, ma kitail pahn idawehn Sises Krais, kitail koasoia, ngehi emen werek en Sises. I pahn, ahi madamadau, I kihs ahi authority e kohsang ni koakoahlik me wiawi. Okay? Sises anahne pwurodo, I pil ehu nda, kitail kin kohwei. So I wadekada pwuhko e mahsanih, go, make disciples. By faith, God is Spirit. Okay, e mahsanih pak ehu, e ntingdier, kitail uhdahte wadek nan atail mwehi, kitail ese. Pwehki Ngehn Sarawi ieias loalatail, kitail pahn kohwei. Eri, ni duwen ahi ilaki warohng ko ansouo, ihte duwen ahi ketin ilaki komwi oh ngehi. Ihte ma kitail wadek ni mesen nting, kitail kihong wiewia loale. So that is faith. Kahrehda ansou me kitail kohwei, kitail pil pahn wia dahme kitail wadekada, kitail uhdahte wia, kitail pahn kilang result. Pwehki dah? Kitail kamehlele. Okay, kitail kamehlele. Kaun Sises ansou me pwarohng warohng ko, first time Thomas sohte iang mihmi mwo. Ansou me Thomas kohdo, irail ndaiong, Mesaia, Kauno, pwarohng kiht. A nda, I pahn lao kilangki mesei, doahke lipwen metohko nan poh, I pahn kamehlele. So second time Thomas iang mihmi mwo. A Sises pwarohng irail keria pak, e ndaiong Thomas, ia, doahke. Okay? Ahpw uhd nda meid pai me sohte kilang ahpw kamehlele. So koasokoasoia komwi oh ngehi. Meid pai komwi oh ngehi. Kitail sohte kilang Sises, kitail iangete kamehlele. So result de soahng kan me kitail wadawadek nan kadehde, nan kadehde kapw, ministry en Sises Krais, dahme warohng ko experience, manaman en Koht, komwi oh ngehi pil pahn iang. Pwehki dah? Faith and God's word is alive. Sohn 6:63, ahi mahsen kan e momour oh ngehn. So ma mahsen en Koht audaudki Ngehn Sarawi, a komwi oh ngehi audaudki Ngehn Sarawi pwe kitail ipwsapahl, ihte ngehno mwo, Ngehnen Koht. One body, one spirit. So Ngehnen Koht e pahn kamourohng kitail, dahme kitail wadwadek en kak real life. Okay? En wiawi nan mour. Soahng, point me I men last kihla, dahme nei mwahnakapwo challenge kin kitail akan me rongorong, Ouramano, I koasokoasoia Josh, e koasoia prepare. Okay? Be prepared, ken kaunopada, ken kaunopukada, pwehki mahweno, mahwenen palingehno lalaudla. Pwe kereniong Antichrist pahn pwarada. As ngehne lapalapala mpatail. Kahrehda atail kahpwal pahn lalaudla ansou koaros, pwehki spirit of Antichrist mier mwo. Sangete nan mwehin Sises o, pwehki Antichrist duwehte peliepen Krais, me uhwong Krais. Sangete nan mwehin Sises o mie Antichrist. Ahpw more so now, pwehki scripture ka fulfilling-ehr, me kasakasalehda ah timing en pwarada. Okay? Ahpw e sohte pahn pwarada nan atail mwehi lao kitail rapture. Keriaun Thessalonica 2:6 kasalehiong kitail, ih aramas emen. Okay, kamehlele me Ngehn Sarawi. He that holds him back. A pahn lao remove. Ngehn Sarawi pahn mwekid, kamwekid, iangahki kitail me ipwsapahl ahpw mwakelekel, soikalahr dihp, momourki kupwuren Koht. Kitail pahn mwekid iangahki Ngehn Sarawi. A Antichrist pahn pwarada. Dahme sampah wiewia ansou wet, they paving the way for him. Okay? AI, computer, technology, money. Okay? Ma kumwail iang ididawehn news me pid government en sampah wet, BRICS, BRICS duwehte, ke pahn wadek nan Kaudiahl 13, wehi kan me pahn miniminpene. Okay? Brazil, Russia, South Africa, wehi kan me wie miniminpene, pwe re pahn, re promoting one world government, re promoting global currency. Okay, me mwohni, pahn solahr ehu wehi naineki mwohni, nsenarail, neirail currency. A pahn solahr, me ke pahn kohla mihla nan pool ehu. Koarusie kan, nan koaros currency pahn kohpene wiahda ehu. Ih kahrepen arail merging together, one world government, one world religion. Okay? Agent en Antichrist kei me re paving the way, re wie koasokoasoandi irail wehi, mwohn Antichrist ah pahn pwarada. Ansou me pwihno ka, me nda the BRICS, irail one world government, ansou me re pahn position, emen irail pahn lead. Okay? Ansou me pahn lead, a pahn koasoi, koaros pwarada sang, a pahn globalize the world. I men ndahki, komwi oh ngehi anahne equip by Holy Spirit. Kitail anahne audaudin Ngehn Sarawi, karanih Koht laudsang mahs. Okay? Laudsang karan douluhl. Pwehki Kauno, kitail sohte pahn pwuriamwei. Kitail pahn ouraman, kitail pahn ale kaudiahl sang Ngehn Sarawi, kitail pahn iang ese. Eh? Kitail pahn iang ese. Lel nan mwein corona ansou me kohdo hit, diren souleng parapar seli mwahl, duwehte re sehse dahme wiawi. Ahpw ma ke wie kapakap, ma ke konehng Kauno, ansou me attack pahn hit, ke pahn ese dah ke pahn wia. Kauno pahn kaipwihdi, Kauno pahn kamarainih. Okay? Ih me kahrehda kesempwalki. So, pwuralahng dahme I men back up te dahme nei mwahnakapwo koasoia nan ah live rahnwet, kangkangoange mehlel me pwulopwul pwehki e kilang demon spirit ah take over mouren me pwulopwul kan. Ih me kahrehda ansou wet, ma ke ipwsapahl, I encourage kitail koaros en padapadahk. Okay, ma ke sohte kohdo padapadahk nan live, padapadahk seli nan omw peneinei, pwehki aramas lamalam me sampah duduwehte. Nan kisin open grace kiseh me kitail momour loale, kaidehk ansoun sakasakau oh kakahlek de memeir pahn iasamwahu. Ansoun poadpeseng, ansoun kainene iehla pweide sohte iang kohkohla. Eri Antichrist pahn inenen kaloke seli souleng koaros. Ansou pein Sises mahsanih nan Madiu 24. Sohte soangen lokolok pahn rasehng, eden mwo Great Tribulation. Ia sa me I kapwkapwurehiong, I kapwkapwurehiong, okay, kumwail pahn pwangahkihda rong. Ahpw koasokoasoia dahme kitail mihmi loale, mwahusang, sosoia kot me tohrohr, me just pil anahne audehkihda atail mwahliel. Okay? Dah kitail pahn ese, anyway, go back to dahme I koasokoasoia. So, pick up to dahme nei mwahnakapwo koasokoasoia. Prepare. Prepare. Ia mwomwen atail pahn prepare? Okay, I want to speak to young people. How do we prepare for this work of Antichrist that is coming upon us, for this great tribulation that is coming upon this world? How do we prepare so that we can escape? Okay? Souleng ndaier, souleng koaros me ipwsapahl oh wiewia ong Sises Krais, pepehd ni palingehn arail, tohtohn koronihda pahn popouk, likapahn pwong de ni likapahn sawas, I sohte kak promise time pwe Pwuhk Sarawi mahsanih sohte mie men ese. Ahpw kitail kak kohn. Kitail kak kohn karuwaru pahr, kitail mehlel rehn Koht, kitail ngidingiding kapakap. Ni pwong oh nin rahn. Kitail wie kapakap, pwe kitail de katiasang. Kitail wie kapakap, pwehki warfare me koasokoasoia. Kitail soun pull down. Oh kitail soun set free me sansal akan. Okay, so kitail sohte wie kapakapkihte komour patail. Kitail welwelian aramas akan me ngehn saut pwureiraildi, kamkamasukun irail. Okay, de me mour nan mouren aklapalap ahpw sohso, me re uhiuhiong kupwuren Koht. Okay, ni palingehn kitail wie mahmahwen, it's a war. Okay, so ia mwomwen atail pahn prepare? Keieu, confession. Keieu, kitail pahn wehkohng Koht dipatail kan. So me I pahn men prepare mwohn Antichrist ah pahn pwarada. Prepare pwe I en kak iang rapture. Preparation number ehu, I pahn confess dipei kan. Kaidehk tongotongo imw sarawio ahi momour nan dihp. Okay? Kaidehk momour seli nan dihp, I pahn confess. Confess wadki wehkohng Koht oh sohpeisang. Wehkohng Koht. Number one, we have to confess. Okay? Unconfession will bring defeat in the battle and will cost us our lives. Okay? Keieun Sohn 1:9, e koasoia, if we confess our sin, he is faithful and just to cleanse us from all unrighteousness. Kilang. Pwe kitail en ale mahkpen dipatail kan, kitail pahn wehkohng Koht oh sohpeisang. Oh sohte me Sises Krais pwoula pohn lohpwuo, a ia kitail wie momour nan dihp, kitail sohte pahn iang rapture. Oh kitail pahn mehla, kitail pahn mehlahn aramas dipan. Okay? So number ehu, ia mwomwen ahi pahn prepare pwe I en iang rapture? Ia mwomwen ahi pahn prepare pwe ansou me Antichrist pwarada ma souleng saik rapture, a iang kommwad, a iang kehlailki Ngehn Sarawi? I pahn confess my sin. Okay, wehkohng Koht dipei kan. I sohte pahn kak kamwomwe Ngehn Sarawi, ansou me kitail ipwsapahl, Ngehn Sarawi pahn kin, e wie doadoahk loalatail en ndindadiong kitail ansou me kitail kin wiahda dihp. A ma ke ese me ke sohte wiahda dihp, ke sohte pil anahne, ke sohte anahne sukusuk nan mwarmwaromwen ko wie wehwehkohng Koht dihp me mahkohngehr. Okay? Ahpw kitail pahn kohn wasaiong dihp, pwe kitail sohte men katiasang kohkohla. Kitail sohte men mihmi, pwe kitail pahn inenen lokolok. Sohte kaudok ahpw pahn wiawi ansouo. Aramas pahn tongotongen mour. Okay? Pwe dahme pahn wiawi, a pahn pokodohrpesengehr sounpei kan. Pwe ren kohwei ni ihmw akan, re pahn souleng pwe re pahn kemehla. Re pahn soangen convert ong kitail en poaridi sang Antichrist o. Eri ma kitail kang, kitail pahn kamala. Okay, lopidasang moange, lopisang lowe, palapasang, kamala suwed. Ih kahrepe me Sises mahsanihki, sohte apwal pahrekiong sang ni kapikipik en sampah lel ansouo. Dahme koasokoasoia, great tribulation me kohkohdo pohn aramas. So number ehu, kitail pahn confess. Ma kitail medemedewe me, oh, I'm preparing, I wie koukouno pwe I pahn iang rapture. Ahpw saik pak ehu kitail wehkohng Koht dipatail kan me kitail ipwidi oh keirda loale. Ih number ehu en mwo, kitail pahn wehkohng Koht dipatail kan oh sohpeisang. Kaidehk wehkadahte. Okay, pwe remorse, remorse duwehte oh nsensuwedla. Pwe mahsen o uhdahn doadoahk ahi mohngiong, nsensuwedla. Remorse mwo, I kak nsensuwedla ngehi mwahiei, ahpw I mihmihte nan dipeio. Okay, I nsenamwahukihte, I kapkaperenkihte. So, ma I wie mihmihte nan dipeio, I sohte sapwad, I sohte soikala, I sohte sohpeisang, I pahn mehkihla. Okay? I sohte lipilipil, I confess ong Koht, pahn epwiki ape, ahpw ahi mour sohte change, wadki I mwahliki, I mwahliki pwoulahn pohn lohpwuo. Okay, so number ehu mwo, soahng pahieu me I pahn koasoia. Ia mwomwen atail pahn prepare. Okay, I'm speaking to young people. Those of you that listen to my son's testimony about this dream this morning, he was warning us to prepare because demon, and I believe that because I know Antichrist is coming and hell will break loose. Demon spirit pahn pwarada. Tuhke kan pahn manifest, takai kan pahn manifest. Pwehl, ngehn saut pahn kohda sang nan pwehl. Okay? So I kamehlele dahme Kauno mweidohng nei serihong kilang. Pil tornado ka. Okay, demon. I koasokoasoia nan ei live rahn teio ko me kisehn one world government re ese create, re ese wiahda tornadoes. Ih me kahrehda last week, nan wihk ehu, America, 68 tornadoes. Aramas kapwtakaite me sohte wehwehki me mie manipulation, mie ngehnen piti, mihmi nan soahng kan me e sohte normal. Aramas duwehte manipulating, okay? Ngehn saut, ngehnen manipulate, ngehnen piti, ngehnen kowia, ngehnen kaloke, ngehnen kamasak, ngehnen control. Sehdan ma. Sehdan wie doadoahngki aramas. Ni sehse Koht. Okay, pwurala nan soahng pahieu me I koasokoasoia, number ehu, kitail pahn peki mahkihong Koht dipatail kan oh sohpeisang. Eh? Kitail koaros dipan. Sohte emen aramas mwahu. Kitail ipwidi, kitail sohsohki dihp, kitail keirda nan dihp, kitail inengen dihp, atail mour pwon audaudki dihp. Okay, pwehki dihp, just tohrohrsang kalahngan en Koht. Pwehki sohso me kitail wasahn Adam Ihp. Jesus Christ mahkohngehr dihpo, oh ih mahkohng koarusie me pahn kohdo reh. Okay, koarusie me pahn kohdo wehkohng ih diparail kan, sohpeisang diparail kan, e mahkohng irail. E mahkohng irailehr. Number riau, kitail pahn forgive. Kilang, forgiveness wen ah powerful, Sehdan kin pil doadoahngki diren souleng pwe ren kang mahk. Pwe dahkot mahk, mahk ke ese me ke kansensuwedihla lahpo, koh ih koh peki mahk reh. Mahk ke ese me lahpo kansensuwedih uhk. E sohte kohdo peki mahk rehmw, ke awiawi oh soh pwe e sohte kohdo. Kowe souleng men, ke pahn kohwei koh peki mahk reh, pwehki ke sohte men sin mie sin mwangaingai kis nanpwungamwa. Ke men Koht en perenkin uhk. Okay? Aramas men me sohte kin sapwad mahk, Koht sohte pahn mahkohng. Pwe e mi nan mahseno, Madiu 6:14, 15, ma kitail sohte mahkohng lahpo, aramas meno, Kauno sohte pahn mahkohng kitail. Kahrehda nempe ehu, pwe kitail en prepare, for us to prepare our life for the rapture or for this coming Antichrist, we have to be right with God. Be right with God, number one, confess our sins. Number two, live a life of forgiving anybody. Okay? Forgive our children, forgive ourselves, forgive our spouse, forgive anyone who hate us for no reason. Forgive anyone who do wrong thing to us. Just think about Jesus Christ is a model for believers. Okay, ma kitail koasoia, ma kitail souleng, eri e sohte atail pwung en kolokolohng emen dipe. Sises Krais mwohn mwakelekel, sohte dipe, ahpw kak kapakap oh mahkohng me dipen akan. A ia mwomwen komwi oh ngehi pahn sohte men mahkohng lahpo, kitail kilkileng me kitail pahn kohla nanleng. So, e mahsanih, kitail sohte mahkohng lahpo, Kauno sohte pahn mahkohng kitail. Okay? Nan keriau Korint, keriau Korint 10:11. Keriau Korint 10:11, me pid forgiveness, me pid mahk. E mahsanih ma kumwail pahn kin mahkikihong emen mehkot, I pil pahn mahkikihong, pwe ni ei pahn mahkikihong emen, ma mie kahrepen ei pahn mahkohng. Pohl me wie mahmahsen, wie kangkakehlaka mehn Korint ka, I kin mahkohng pwehki kumwail mwohn silangin Krais, pwe Sehdano en dehr powehkitaildi, pwe kitail esehier duwen ah koasoandi kan. Okay, lokaiahn Pohnpei nda koasoandi. So ahn Sehdan koasoandi. Lokaiahn wai o nda schemes. Schemes duwehte mwersuwed. Okay, a widing kan. So, dahme e koasokoasoia wasa, mwohn silangin Koht, kitail pahn men mahkohng aramas pwehki mwohn silangin Koht. Eh? Kitail pahn tamataman me pwe Koht en kaun ahi mour, kupwuro pahn pweida. Eri ia kupwurohn e mahsanih, mahk, mahk, mahk. Ke sohte anahne kohwei sarsakau, kohwei sukedo, wengedewei, kapatawohng lahpen. Dahte sapwad mahk. Wen ahmw mengei, dahte sapwad mahk. Okay? Dahme pahn apwalki, a kitail pohnmwahso. Dahme pahn apwalki, a kitail kahngohdi. Okay? Kahrehda ma atail mour diren pohnmwahso kahngohdi, nempe ehu, peki mahkki dipatail kan. Maing Koht, kihsang ahi pohnmwahso, kihsang ahi kahngohdi, kidohng ie limpoak, kidohng ie aktikitik. Okay, ih me kitail pahn esehki, me aktikitik oh limpoak en Koht wie momour, e sohte apwal. E sohte apwal, kitail nda. Mahkohng ie. E sohte apwal. A dahme kitail kalaudehkihla oh kahpwalihki. A kitail sohte limpoak duwehte Sises Krais. Okay? A true love. Sohn 15:13. True love is someone that can lay down his life for others. Dahme Sises Krais wiahiong kitail, kasalen true love. He laid down his life for us. So, komwi oh ngehi, kitail kak sersuwed, kitail kak mwomwsuwed, kitail kak aramas de kourkihong kitail pwehki dah, sohte true love. Okay, ma mie true love, love of God me compelling us. Audaudki kitail limpoak en Koht, e mengei, kin kohwei tokon parok pohn lahpen mahkohng ie. E pahn sipet pwe pahn wie kolokolohng kitail sinoki tuwawo, a ke pwalehdi teng, kouruhrong mahkohng ie. Amen. E mengei, e mengei ma limpoak en Koht, ma audaudki atail mour. Okay, Episos 4:27, kumwail dehr kihong ahn tepel ah ansou mwahu. So, ansou me kitail sohte kin mahk, kitail ahpw sasaunong ahn tepel ansou mwahu. Dahme kitail pahn wie kolokol ngiringirin soumahk, singkailok ape, kitail sohte pahn iang kohkohla. Eri Kauno pahn mweidohng peliepatao, Antichrist, pahn wiahiong sounpei en sampah kan en kaloke kitail. Okay? Ansou kitail pahn pwurada wie, oh, ma I peki mahk tau, dah I sohte iang kin rapture, leme I pahn iang kohkohla, I kin mie padapadahk. Ialadahr Krais, oh, leme I pahn iang, Maing Sises, menlau pwekihda. E pahn pwandala. Ansou mwahu pwukat me kitail konehng keieu peki mahk, keriau mahkohng aramas, kitail wie rongorong. Ahpw kitail kapkapwaiada nsenatail. Okay? Unforgiveness is Satan foothold. Foothold duwehte Sehdan sokohwar nan atail mour, katakatengehkin kitail ngehnen soumahk. Aramas koaros me kin medekla ni arail tikitik, ngehno pwakpwakih irail, ngehnen soumahk. Okay? Ngehnen soumahk, so ngehi, pwehki atail ipwidi pohn sampah me samenki dihp, uhd sohte aramas emen, sohte issue of life. Everyone born on the face of the earth grow up with issues of life. Mie atail kailok, mie atail ngehnen soumahk, mie atail trauma, mie mehkot wiawiong atail mour me kansensuwed. Kahrehda mie pwoar nan atail mour me Sehdan end up foothold. Sokohwar eri kankanpwo ah power rehtail, pwehki medeklao de soutaro wasao nan eriau. Me kahrehda ansou me kitail mweidohng Sises Krais atail mour, kitail anahne deliverance. Eri deliverance ke kak kelehpw ma ke ese saledek mwohn Koht, werwerlahng ih, Ngehn Sarawi tiada pohmw, kasaledek uhkala. A ma sohte kak, pwe ke sohte perenki kapakap. Rapahkihda aramas me kak sewese uhk deliverance. Okay, ahpw kitail anahne deliverance. Aramas koaros souleng anahne deliverance. Deliver sang power me Sehdan wie doadoahngki rehtail, power en medekla kan. Me soahng kan me kitail lelohng, me wia foothold, okay, nan atail mour. So forgive one another. Forgive the one you cannot forgive. Forgive, forgiveness, de mahk pilipilio, eh? Dahme I koasokoasoiahki mwo ka, ahki songosong en back up encouragement me nei pwutako songosong en koasoiaiong kitail me song en nda prepare. So mwohn ei pahn, ia mwohn ei pahn prepare, I pahn peki mahkihong Koht dipei koarusie. Sohte me ieu karkareri. Koarusie pahn peki mahkihong ese iang dipei kan ngehi sohpeisang. Keriau pahn mahkohng aramas koarusie. Sohte ahi imwintihti. Okay? Mahk. Mahkohng, peki mahk rehn Koht oh mahk, Sapwad mahk, mahkohng aramas. Lahpo rape-iehdi, mahkohng. Lahpo pitihedi, mahkohng. Okay? Lahpo kawaisang nei mwohni, mahkohng. Sohte dihp ehu Koht sohte kak mahkohng rehta. A ihs kita pwe kita en kalaudehla dipen lahpo sohte mahkohng? Ngehi kesempwal en kitail mweidohng Kauno en kasaledekih kitala, pwehki dahme pahn uhd pwediei, limpoak. Atail mwahliel pahn kilang lahpo, oh, atail manda dahme wiawi. Ahpw sohte dewen kailok me limpoak, limpoak, limpoak me kita kohng, limpoak ong. Okay? Number siluh, kitail pahn baptize. Me ehukihong kitail kohdo last week ago, baptize of Holy Spirit. Okay, so for us to prepare to meet the Lord, for us to prepare to be strong when Antichrist show up and take control of this world, first, confess our sins. Second, ask forgiveness to anybody. Don't hold grudges or anger. Okay, don't allow enemy to rob us, to deceive us, because we entertain hate, hatred. Okay, number three, allow Holy Spirit to baptize us. Allow Holy Spirit to baptize us, baptize us, baptize us with His glory, with His power. Fill us up. Kitail en direki Ngehn Sarawi. Okay? Kitail en direki Ngehn Sarawi pwehn Ngehn Sarawi me wie sansal nan atail mour. Okay, baptism with the Holy Spirit. Nan Wiewia 1, Acts 1:8. E koasoiaiong kitailehr, okay, mwohn Sises ah ketiketla, Acts 1:8, e ndaiong irail, "You shall receive power when Holy Spirit come upon you. You'll be my witness in Jerusalem, in Samaria, in Judea, and other parts of the world." Sises mwahngih me wahnpoaron kan anahne pepdaisin Ngehn Sarawi. So duwehte komwi oh ngehi, kitail ipwsapahl, kitail anahne pepdaisin Ngehn Sarawi pwe kitail en kak wia soahng kadehde, kadehde Sises ni eimah, ni komwadki dahme mehlel. Okay? Komwadki dahme mehlel ansou me aramas attack lel, ansou me weapon en enemy kohdohng kemehkitailla, kitail koasoakoasoia pwehki kitail pepdaisin Ngehn Sarawi. Ansou me Antichrist pahn full on force power on the face of the earth, many Christians that not being filled with Holy Spirit gonna deny Jesus. Because the work of Holy Spirit is to empower us in trouble. Okay? For me, I believe when Holy Spirit is removed with the church, those who are born again and left behind, Holy Spirit still gonna be with them because He gonna strengthen them at that time. Okay? Kitail pahn pepdaisin Ngehn Sarawi. And lastly, put on the armor of God. Put on the full armor of God. Eh? So soahng pahieu kan, this is how you prepare. You ask God forgiveness every day when there is sin, and ask forgiveness, release forgiveness to people Anyone that sin against you, forgive them, period. Okay, don't allow them to look for you or bow down to you and then you forgive. Just be heart of Jesus Christ. If we don't have, ask Him. Give me your heart, Lord. Give me your love, Lord, so that I can live like you and live in obedience. Number three, be filled with Holy Spirit. How do you be filled with the Holy Spirit? Just be open. Repent of your sin. Ask Jesus to fill you up. Okay, ask Jesus to fill you up. He give us His Spirit when we born again, but in your fellowship and in your surrender, Holy Spirit will come upon you for courage, for ministry outside. Okay, Holy Spirit indwelling inside to strengthen us, to cleanse us, to bear the fruit of God inside of us. Holy Spirit upon our life is for ministry, is for standing strong to testify about God in times of trouble. Okay? And lastly, put on the armor. Put on the armor of God. And this is in Ephesians 6:13 to 17, eh? Lahso kitail en kihong, kitail en kapwatkihda kapwat. Kapwat en mahwen, armor of God. Kilang, the armor of God, strengthen the armor of Santiago, the armor of Pohnpei, the of God. Armor, armor duwehte kapwat en mahwen me Koht kihwei, of God. Eri kumwail en ale sapwellimen Koht tohtohn mahwen, pwe ni rahn suwedo a pahn leledo, e koasokoasoia Antichrist. E pil koasokoasoia rahn suwedo anytime. Okay, anytime kitail en kapwatkihda, kitail en kapwat en pei, kapwat en sounpei. Okay, ansou me Paul ntingihada laino, e mihmi nan prison. Eri kilangieiwei, e kilikilang Roman soldier, how he dress. Sounpei en Romo, ia mwomwen ah likouda. Eri ih ntingih, kilikilang, kaudiahlapen sounpeio ah dress up. Eri ntingih duwen kitail souleng, kitail en dress up. Dress up. I koasokoasoiaier, kitail mihmi nan mahwen. Kitail sohte mi nan mwoaten rohs. Mwoaten rohs, ansou me kitail pahn kohla nanleng. Okay? Ansoun relax and worship God and praise God. Ansou kitail mihmi nan mahwen. Eri ma kitail sohte mahmahwen, kitail lusehr. Okay? Episos 6:17, eri kumwail en ale sapwellimen Koht tohtohn mahwen, pwe ni rahn suwedo a pahn leledo, kumwail en kak kehlail ong amwail imwintihtio. Ni imwila kumwail en dadauroto, sohte lohdi. So ma kitail kapwat, kitail sohte pahn lohdi. A ma kitail kin oh kihsang, kitail pahn lohdi. Okay, ma kitail kapwat tohtohn mahwen, sapwellimen Koht tohtohn mahwen, kitail en kapwatki. Eri kumwail onopada. Okay, medewe warning, warning us. Painohng kitail, kitail en onopada, kitail en kaunopada, ononop, ni pohn nin rahn, kitail pahn rapture. A ma Koht mweidohng rapture-o, kitail en pil mwur songowei mahs, nemen Antichrist a pahn kaunda sampah, ih me mwahngih. Eh? Ahpw kamehlele me kitail pahn rapture. Okay? So, e mahsanih, eri kumwail onopada, katengehkihdi likapamwail kan katengen me mehlel. Okay? Me mehlel, the belt of truth, belt of truth. You know, Jesus Christ said, "I am the way, I am the truth." So, if you want to know the truth, go to the Bible. Matthew, Mark, Luke, John talks about Jesus. Jesus is the truth. Ansou me kitail katengetengki lukapatail kan, we build our belly with the truth, then we are secure. Our dressing cannot fall. Our pant cannot be loosened and fall to the ground and make us shame. Okay, the truth. Kitail katengeteng nan me mehlel. Ni omw diar Jesus Christ as your Lord and Savior and being filled with the Spirit, you don't need nothing no more. Kitail anahne kohla songada mehteio, kohla songada mehteio, songada. Kitail pahn wie sosong seli oh kitail pwupwidi nan trap. Okay? Ahpw ansou me ke ipwsapahl audaudin Ngehn Sarawi, teng nan mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht is the truth. Okay, kumwail pwerehki mwaramwaramwail kan pwerehron righteousness, righteousness. Okay? The breastplate of righteousness on your chest. Cover your heart. Our heart has to be pure and right. This heart, this sinful heart, we bring our heart to the Lord. Lord Almighty, receive and purify it, make it righteous. Okay? Righteousness of God inside of us. 2 Corinthians 5:21. Jesus sohte pein dipe. He has no sin. He becomes sinful so we can receive his righteousness. Okay? So, aramas emen me sohte relationship with God, e ese e pahn kokohn en dihp, e sohte kokohn en righteousness. Because you give your heart to the Lord, He cleanse your heart, purify it, make it clean, and inside of you, Holy Spirit pairing to your own spirit that you have right standing with God. Okay, so ansou me ke right, nobody can against you. Nobody has right to against you. You have your right standing, right heart. Yeah, people can talk, but their talking has no influence. If God is for you, you have the righteousness of God covering your chest, your heart. Okay, kumwail suhtihada kupwuren ngoangki waseli rongamwahu en popohl. Dahme ndahki popohl? Remember that Jesus is a mediator between God and human being. Jesus ih me ketidohng kadokepen aramas oh Koht. Eri rongamwahu en Jesus ih me kihong kitail popohl. Okay, rongamwahu en atail dipene Jesus pwoula, pwe kitail en koluhla, weliakapw, ipwsapahl, pwe mahkpen dipatail kan en kohdo. So now that we repented, we are at peace, life with God. We have love, relationship with God. Okay? So, because of having this life, kitail pahn suhtihada everywhere we go, everywhere our feet take us to, we are preaching gospel of peace. Okay? Which is the grace of God, which is forgiveness through Christ. Ansou koaros kumwail pahn pwoson, pwe iei amwail mehn sansar. Shield of faith. Shield of faith. Anything enemy throw at you, you put up your shield. Okay? Cover it. Cover it with your faith. Any throws, any fiery darts of enemy, sin weapon me kadarowei kan, ke pelianki. Ia mwomwen ah kadar, and that you're ugly, you are good for nothing, you going hell. These are attacks of enemy. You put up your shield of faith. I am a child of God. Jesus has paid the penalty of my sin. Heaven is mine. You speak out your faith to block, you know, mind that, yeah, I have faith. And when enemy attack, I cannot fight back or overcome, then there is no faith. All right, so shield of faith, atail mehn sansar, kumwail en kakunkihla ketiohn kisiniei kan sang rehn me suwedo. E nda me kin kadar siniei. E nda me kin kadar ketio. Okay, kahrehda kitail pahn shield us. Ma enemy throw things at us, wasahn nda arrows, de ketio, siniei, kohdo. Ese katip. Okay, ese katup. Ia mwomwe, a pahn, when it comes, if you allow your mind to think negative thoughts, sinful thought, then you are allowing the weapon of enemy to poking you. Okay? But if you use your faith, any sinful thought attacks you, fight back. You break it up. Okay? You stamp on it. You remind you who you are in Christ. Remind you, you use the authority and you use the name of Jesus Christ. Me imwintihtio masak, the enemy is afraid of. Okay, lastly, kumwail pil lisoarop-kihda komour oh kedlahs en Ngehn Sarawi, iei mahsen en Koht. Put on the helmet of salvation and the sword of spirit is the word of God. Okay? Sword of spirit is the word of God. So when enemy see that we dress and we not in the word, he knows we are waste time. We dress but no sword. Okay? Imwintihtio kak kilang kitail kak doadoahngki soahng kan, ahpw kitail pwangahki wadawad. Kitail sohte kin kohlahda mahsen en Koht palian. E mengei, e mengei liderei kitail. Okay, so once again, this is how we prepare. Four things I'm sharing tonight. We confess to the Lord our sins. Make right relationship with God. Second, with people. Forgive anyone. And third, fill with Holy Spirit. Jesus is here to fill us with fire. What the work of fire? Burn out every chaff. Chaff duwehte poahsapede, dipere kan. Okay? Chaff. So, siniei, siniei en Ngehn Sarawi karongehsang soahng koaros me mwaramwarak seli mwahl nan atail mour me anahne lulla, lulla. Ahpw en kakehlakahla things of God in our life. That's why we need baptism of Holy Spirit. Okay? Sign, iei speaking in tongue, pwehki that's a praying language me kitail anahne. It's a tool for this warfare. And lastly, put on our armor, fully dressed every day. If we are fully dressed every day, we will be sensitive to the work of enemy, and enemy can just be far. He cannot come close. Okay? Ahpw ansou me doh, a pahn apwtehn wie kadkadar nan ketieu, kitail peki, kitail peki, kitail pahn ese. Amen. Amen. Praise the Lord. Ih me I men ehukihong kitail pwongpwong wet, pwehki God is really speaking and He is really doing great things. We need to equip ourselves so we can war. Men wadekohng kitail nan Acts 19:14 to 17, pwe ni omw pahn rong ke kak ese me, oh, enemy knows me. Pirien isimen nein samworo lapalap en mehn Suhs emen, me ede Skeva. Okay, ih samworo lapalap, ih soundoadoahk en Koht nan tehnpas, mie nah mwahnakapw isimen. Irail me kin wia doadoahk wet. Ahpw Ngehn Sauto ndaiong irail. Okay, emen irail manifest, Ngehn Saut koasoi loale. I ese Sises, oh I pil ese Pohl, a ihs kumwail? Okay, dahme ni iretikitik 13, arail kapakapo re kin nda, I kaus uhk, ni mwaren Koht me, ni mwaren Sises me Pohl padahngki. Okay, so duwehte re borrowing someone's faith. Remember, for you to be victorious in spiritual warfare, the enemy has to see that your faith is genuine. That's your faith. You are not borrowing someone else's faith. Okay? I'm speaking in English because I'm speaking to young people. Young people, We need to be genuine. We need to be truthful before God. We need to be righteous. We need to be committed. We need to be consecrated. We need to forsake sin. Okay? So that our prayer, we pray like we know who we are. We are sons and daughters of God. We know our God that we calling upon, and we know the authority that Jesus died to give it to us. Wasa e koasokoasoia ahpw ngehn sauto ndaiong irail, I ese. Pwehki dahme e koasoiahki I ese, ahki re songosong en alasang Pohl. Re sehse Sises, re ese ni ahd. Ahpw re sohte spend time with him. Re sohte be one of the disciples me Sises pwokada, kamwakelehda, audehda, oh doadoahngki. Okay? They just watching. E koasoia samworo lapalap, mwein tohndoadoahk nan mwomwohdiso, ahpw sohte relationship with God. Sohte power, sohte audaud en Ngehn Sarawi, sohte kak copy. Kausuk ni mwaren Sises, sim peikasal, kaidehk te peikasal, Sehdan ese. Sohte ahmw relationship ong Koht. Okay? So, e koasoia I ese Sises oh I ese Pohl, a ihs kumwail? Huh? So Satan knows us. Eri ohl me ngehn sauto tiada powe, inenen pelian irailda oh powe iraildi. Irail koaros eri ohla oh tangasang ni imwen ohlo, oh arail likou ko teipeseng. Wow. Okay? That's what can happen if we are following the Lord but don't know Him personally. The enemy can jump on us, attack us, and destroy us. Okay? Acts 19:13. Then some of the itinerant Jewish exorcists took it up themselves to call the name of the Lord. Exorcists duwehte mwein soangen kapohrania, pehsang ko. Those who have evil spirit, saying, "We exorcise you by Jesus who Paul preaches." Me duwehte re kausuk, eh? Kausuk de pelian uhk ni mwaren Sises me Pohl padahngki. So, that's a borrowed faith. Okay, they're just imitating. It's not real from their hearts, from their life. Also, there were seven sons of Sceva, a Jewish chief priest, who did also. And the evil spirit answered and said, "Jesus I know, and Paul I know, but who are you?" Jesus I know, Paul I know, but who are you? Okay? Then the man whom the evil spirit was laid on them overpowered them, prevailed against them, so that they fled out of the house naked and wounded. Okay, lokaiahn Pohnpei, lokaiahn wai ahpw dehpil koaloalehla. Okay, ngehn sauto loose pohrail, wehwehki irail, kakilisou irailda, wounded, kaweirailla, irail soposopo. Okay, tamataman, we using whose power? Mighty power of God. When we pray, when we fight in the spirit, we using God's power, not our power. And God's power can be powerful if we have right standing with God and live in obedience to Him. Okay, if we entertain sin, if we are having secret sin here and there, lying and cheating and half-committed life, we will be like these guys, that the enemy jump over them, beat them up, make them naked, wounded them. Okay, the enemy knows committed Christian and half-committed. That's why if we are half committed, don't even try to fight the enemy. Some people go mental. Some people go curse life because, you know, they borrow someone's faith. They just pretend. They just copy. But God cannot use copy. He will use original, genuine faith. Faith that you know it is God who living in you. E kapar wia ministry in deliverance ma kitail sohte 100% committed. Pwehki enemy o pahn pwurodo oh kauwehla. Ihte atail victorious ma kitail right standing with God. How do we get right with God? Ask forgiveness, forgive people, fill with Holy Ghost, put on the full armor of God. Okay? That's the only way for us to be prepared. Prepare because it says enemy attacks anytime. More so, Antichrist is coming. Same thing. Repent of our sin. Forgive anybody. Filled with Holy Spirit. Put on armor of God. Ansou wet, ansou o, ansou koaros. That's the only way for us to be ready in the spirit. Only way for us to be awakened in the spirit. Amen.